Ass-agi aql-i ad ken-id-qableɣ s texlulin-agi, dɣa aql-i ad ten-rreɣ ɣer waman-agi, i wakken sya ar tameddit ad yaɣ lḥal fetḥen-d, uɣalen d ijeǧǧigen, d tixlulin tiwraɣin. Ad wen-d-iniɣ azul akk fell-awen, i kunwi, i kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ttmenniɣ ass-nwen d aseɛdi, yeǧǧuǧǧug am texlulin-agi n wass-agi. Nniɣ-as tadwilt n wass-agi ad t-id-cerkeɣ yid-wen amek i sɛeddayeɣ ass-iw nekk akked yessi, imi acḥal ayagi ur uɣalent ara ɣer lakul, u daɣen ur ttuɣalent ara akka ahat aya ma d mars. Twalam aṭṭan-agi yeṭṭuqet-d dagi, ur ken-ɛniɣ, yesser kan Rebbi yesser-iken ula d kunwi. Imi tullas-inu deg uxxam i qqarent, yeɛni ttawiɣ-d nnefṣ n wass-agi yid-sent, d amceččew, d afeqqaɛ, ur ttaɣent ara awal. Qqareɣ-asent nekki d tacixet-nkent tura akkagi, ilaq ad kent-sseɣreɣ akka. Meɛna akkagi, uminent ara nekkini d tacixet-nsent, d yemma-tsent, akkagi mehlent ad kkrent, ad d-uɣalent s qqareɣ, yeɛni yakk, on dirait pas, yeɛni neqqar, iɣleb-it wani s-teqqar qqimemt ar dagi, xdem wagi, wihin, wihin, wihin. Ala afeqqaɛ akk d le stress, yeɛni ur sɛiɣ ara ṭṭbiɛa i wakken ad qqimeɣ akkagi ɣer ɣer-sent ad tent-sseɣreɣ. Yeɛni lukan am nekkini ddewla-yagi n dagi, ilaq-asen ad ɛiwden i l'année. Akkagi dɣa kam yelli-yagi tamecṭuḥt, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, amzun ur tekcim ara akk ar lakul, aseggas i iɛeddan taratit, ad ternu aseggas-agi, yeɛni ilaq-iyi ad beddeɣ ɣer ɣur-s, ma d tameqqrant-inna teḥrec, irkelli txeddem ccɣel-is, yeɛni weḥd-s, u daɣen yella ttawil ciṭuḥ la tablette akka, lameɛna akka wass ad tselleḍ, yemma, uɣal-d ar dagi, yemma, xdem-iyi-d wagi, yemma, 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 yemma. Nniɣ-as ass-agi snat n swayeɛ kan dɣa dayen, nniɣ-as ad d-gluɣ ɣef ṭṭwiqan-inu, ɣef lmeryat akked l'immeuble-inu, d acu mačči yakk axxam, ala asalon akked tkuzint. Nekkini sexdameɣ des produits i yettḥaraben ɣef nncir, neɣ lluḥ, mkul yiwen amek i t-id-yessenṭaq, yeɛni d le bois. Akked daɣen les produits i yettḥaraben ɣef lmeryat akked ṭṭwiqan. Yeɛni wagi lmeryat akked ṭṭwiqan d lxel i s-rran ar daxel. Ccɣel yettaṭṭaf, ccɣel ma t-id-tsefḍeḍ ur yettaṭṭaf ara deg-s uɣebbar, akkagi ad iɛeṭṭel ciṭuḥ. Ma d nncir-agi, kul ass nekkini yella un produit, ccɣel s winna i ttesfaḍayeɣ ɣer ṭṭabla-agi. Ɛla xaṭer lukan ad nessexdem aman, ad t-id-icuf, ur ilaq ara, ilaq ad nḥareb, ladɣa ma nuɣ-d ṭṭabla yelhan ɣlayen, ilaq ad nebder ɣur-s i wakken ad teqqim d iseggasen. Nniɣ-as deg mi ara kfuɣ akk ccɣel-iw, cehwaɣ-d lqahwa d uyefki s lesfenǧ, yeɛni d lqahwa n tmeddit. Nniɣ-as ayɣer xaṭi, deg mi ara kfuɣ akk ccɣel-iw. Ihi, ad wen-d-iniɣ i wigad i d-yessutren taglizit, turam-iyi-d s ttawil n Messenger, tennam-iyi-d mačči d lehdur ara d-tmeslayeḍ, ccɣel fkeɣ-d d imeslayen akkagi. Aql-i ad wen-dduɣ ihi di lebɣi, dɣa akka am ṭṭaq-agi, yettwasenṭaq-d s teglizit window. Syin ɣer-s, am akken i wen-d-nniɣ, ad sewjdeɣ lesfenǧ neɣ lexfaf. Lfarina-agi yettwasenṭaq-d flour. Ma d iɣes n temtunt yettwasenṭaq-d yeast. Ma d lmelḥ yettwasenṭaq-d salt. Ma d aman, water. Ihi aql-i fkiɣ-d kra n imeslayen, kra n isufar s teglizit. Akkagi xeddmeɣ, akkagi mkul ma ad xedmeɣ tadwilt ad d-qqareɣ imeslayen s teglizit akken kunwi ad testenfɛem deg-sen. Ihi ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, ar deqqal ad d-uɣaleɣ ar ɣur-wen. Taggara n tedwilt ad tt-fakkeɣ s lqahwa d uyefki akked lesfenǧ, am akken i awen-d-nniɣ. Kunwi kunemti i d-yewwin amecwar-agi yid-i, ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant. I wigad i d-yernan ijdiden, ad awen-d-iniɣ mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi. I wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen ad tɛefsem ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi, ad tafem d tazeggaɣt, ɛefset fell-as akken ma ad d-xedmeɣ tidwilin i yecban tigad-agi.